Helo, siwmai, noswaith dda, a chroeso arall i benod o pod Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn Evans, maen nhw wedi gadael fi'n rhydd dar botymau unwaith eto wythnos yma, a dwi'n falch i gael gweud bod ni ddim wedi rhoi gormod o ofn ar Nick, as mae wedi dod yn ôl i ymuno gyda ni am ail benod. Noswaith dda, Nick, sy'n wyt ti? Na, dwi'n oce, diolch yn fawr. Ie, falch mae cyfres yr Edrych yn drosodd. Fedra i gobeithio dechrau mwynhau y rygbi eto. Ond sicr, mae wedi bod yn benwthnos, ydym benwthnos, mae wedi bod yn gyfres galed i Gymru, wrth gwrs, yn dod i ben dysadwn diwetha gyda colled erbyn De Affrica ar ddeuddegfed colled yn olynol, ond efallai ddim gymaint o chwalfa a beth o pawb yn ei ddisgwyl. Na, o'n i dewr, o'n i taclo bob dim, yn neud yng ngorau, a pennau ddim mynd lawr y gwbl, ond i fi, i De Affrica, yn chydig bach fel training run. A oedd, maen nhw'n just mor gry. Mae rhaid i chi deud yna. Dwi'n meddwl fel tîm, mae nhw wedi gwella esgob yn y byd. Herwydd mae nhw, wel, fyswn i'n deud, mae'r ail tîm yn y pedwar gorau yn y byd ar hyn y bryd. Mae yna gymaint o'r gryfder yna. Mae nhw'n just arbennig o dda. A'r olwyr, dwi'n meddwl, yn chwarae well. So maen nhw dal yn gallu mynd yn ôl i blaenwyr, ond mae'r olwyr hefyd, maen nhw, dda. Odyn, A, odyn, bydde ti bosib gweud bod nhw'r y perfect balance na ar hyn o bryd rhwng bac, cryf, sy'n gweithio fel un, ond hefyd olwyr sy'n gallu sgorio o unrhyw le. A fi'n credu felly, be welon ni wrthnos diwetha oedd De Affrica yn ennill y gêm wel, erbyn hanner amser mewn ffordd, a tynnu trod off y pedal yn rhael hanner trial gwahanol bethau a gweld sydd oedd yn gweithio. Ond un peth amdani nhw, maen nhw mor clinical, maen nhw'n cyrraedd y 22 a maen nhw'n sgori anaml iawn welwn ni De Affrica nawr ddim yn sgori unwaith maen nhw'n mewn i'r 22 a dyna sy'n un dim mor arbennig o dda i wylio. Ie, maen nhw'n just mor gry, maen nhw'n gallu trechu, dros chdi. Wel, dwi ddim yn expert yn yr ymlaen, ond gath Archie Griffin, ond oedd yn teimlo dros o. Maen nhw wastad yn deud, maen nhw wedi dysgu rhywbeth all. Wel, dwi'm yn gwybod faint ti'n dysgu i cael ei chwalu yn y sgrym. Na, yn O sicr. blaen bron o mil o bobl yn gwylio. So siwr fydd yr ymarfer yn Caeredin wedi bod yn diddiorol fo cael sgwrs efo Thomas de Troy. Oedden, na beth o'n i'n Wrth mynd reswm yn yma. Ie, na beth o'n i'n mynd yn Mae'n un peth cael dy chwalu yn y sgrym, mae'n beth arall cael da un o dy gyd chwaraewyr o'r clwb dy ti wedyn. Na, fi'n gwybod, ie, mae'r hyn ddywediad na'n dweud bod ti'n lli dysgu rhywbeth, ond sdim byd da yn gweld chwaraewr yn cael ei elyddio ar ôl 36 munud Na. Na. am bod pethau ddim yn mynd yn ei ffordd. A pethau, fi'n credu falle oedd e'n benderfyniad oedd rhaid i wneud, ond wedyn falle byddwn ni'n holi o feddwl y proprio pentyn eraill oedd Dafydd yn y garfan a'i Archie Griffin oedd y chwaraewr iawn i ddechrau yn erbyn De Affrica. Dwi'n gwybod, dwi'n deall mae fe o'r dyfodol, ond i fi felly byddwn nhw'n well yn dechrau Henry Thomas yn erbyn De Affrica. Yn bendant. Oedd y gallwn ar tîm chydig bach yn wedi bod yn dweud ni ddim digon ffit. Dwi'n yn gwybod os di hwnna tu ôl o, ond fysa'n gallu gwneud job dda ar hanner gêm. A wedyn roed Azarat i wneud Griffin honna am yr ail hanner. Dyna'r peth Ddim yn yn dweud. deall pam mae wedi dewis o'n ar carfan a peidio chwarae fo. Fel rhywun sy'n efo lot o brofiad, dwi'n ddim yn deall yna'r gwbl. Na'r peth yn dweud. Sôn fan am lefelau ffitrwydd, ond bydde Gatland i gwybod hynny cyn dewis y garfan. Oedd hwnna'n yn sioc ddo fe, neu Na, diw'n wedi bod yn gwylio rygbi rhanbarthol. na. Penderfyniad od iawn, a bosib bydde Henry Thomas wedi cael yr un fath o treatment yn y sgrym, ond newn ni byth ffindio allan achos nath e ddim neud i ar y ca. Un person nath i ar y can gynt na disgwyl oedd Eben Etzebeth. Anaml, mae rhywun yn gofyn wneud newid munud ola, mae Na. chwaraewr o caliber Eben Etzebeth yn camu ar y can, ond
beth welon ni yn y 10 munud cynta oedd just faint mor athletic yw i pac nhw hefyd, fel y doi yn yr ail rheng yn carlamu lawr y can yn sgorio ceisio cynnar. Mm. A dim just, pan mae bobl yn dweud maint o'r chwewyr De Africa, mae Beard a Rowlands, maen nhw mawr, boys mawr. Ond dim power, dyna beth sy'n wahanol. Just, cos, pan ti'n edrych am y stats nhw, dim llawer o dan, rhwng nhw. Felly, so, fel dwi'n dweud, maen nhw just more powerus ac more gry. Odyn, a'n sicr. Fi'n credu falle mae mentality hefyd. Fi'n credu, yn amlwg, pan ti yn chwarae diffyg ar hyn o bryd, o ti ar y rhediad gwych mae nhw arno'n chwarae erbyn tîm Cymru sy'n di ennill, fe nawr sydd wedi mynd trwy 2024 heb ennill gêm. Mae'n galed cael yr un mindset fi'n credu. Ond un chwaraewr o'n i'n meddwl oedd gyda'r mindset iawn, a hynny ar ôl cael ei ollwng o'r tîm yn awr dyn nhw mewn y tîm oedd Rio Dyer yn cymryd... Ddim yn deall o gwbl pan mae o ddim wedi cael ei dewis. Cos pan ti'n efo bobl sy'n ddim efo llawer o brofiad, mae o'n edrych fel test animal pan mae o'n chwarae. A erbyn nhw, mae gennym chydig bach o profiad. Oedd yn ddim, wel, dwi'n gwybod beth sydd wedi digwydd fanna. Na, mae'n odd yn Chwarae gwir. teg i both yma, both yn chwarae dda hefyd. Do, yn sicr, a fi'n credu both yn llawn roi diolch i Gatlan am ei ddewis yn y perfformiad, a ni'n meddwl, mae Dewi Lake, o'n i'n siŵr os mae fe byddai'r person iawn i gapteinio'r tîm, ond fi'n credu mae fe wedi dangos lot yn y gyfres ma bod e'n tipyn o leader yn y pac, ond hefyd i'r tîm, a bydden ni'n fwy na hapus i weld yn cadw fe'n mlaen fel capten am hwnnw, ti? Edrych ymlaen, edrych yn ôl rwan am y cyfres. Dwi'n meddwl, y gêm yn ebyn Fiji wedi effeithio ni lot. Os o'n i ddim yn chwarae dda yn ebyn Australia, am byth wedi disgwyl ennill y gêm olaf, ond just, dwi'n meddwl mae'r hyden ni wedi mynd lawr bob gêm ar ôl peidio ennill y gêm cyntaf. Oedd sicr, oedd y domino effect i weld yn rhywbeth. Ti'n meddwl, reit, meiddwch Fiji, a mae gêm Australia'n dod, dim yn 50-50 felly, ond mae'n dod yn gêm le mae'r ddoi dîm yn meddwl bod nhw'n gallu ennill. Fel ti'n gweud, oedd neb yn disgwyl i Africa. Ond fi'n credu, y ffordd gollon i'r gêm ebyn Fiji yw'r pryder. Dim bod ni wedi colli, ond bod ni wedi completely diflannu oddi ar y cam y ffordd, yn dîm hollol gwahanol yn yr ail hanner. A mae jobyn caled ar rhanbarthau nawr, felly, dros y 2 fis nesaf i ail enyn hyder yn y chwaraewyr ma yn barod ar gyfer y 6 glad, achos o'n i bawb yn lot o newid, anodd gweld canlyniadau Cymru yn newid dros nos. Na, dim yn gwbl. Wrach fydd gobeithio Daf Jenkins yn ôl, wrach Falatau a Adams. Mae Liam Williams wedi ymuno Saraceniaid. So, ond, okay, mae'n just yr unig gêm ti'n disgwyl ni efo chydig bach o ennill yw i ffwrdd yn rhufen yn ebyn yr Eidal. A wyrall, os ni ennill hwnna, wyrall Lloegr yn ôl yn Caerdydd. Ond i'n sicr, dwi ddim yn edrych yn hawdd ar bapur, ond fel ti'n gweud, cwbl chwaraewyr yn dod nôl, y chwaraewyr yma falle'n ennill nawr gyda'r rhanbarthau, cael buddigoliaethau, bach o hyder, a pwy o wyr, achos dyn nhw'n chwaraewyr gwael, dyw Cymru ddim wedi mynd yn dîm gwael, maen nhw just falle, mae rhywbeth yn mynd clico ar hyn o bryd, boed hynny o problemau oddi ar y cain effeithio nhw, bod falle y tîm hyfforddi, bod pethau ddim cweit yn gweithio fel oedd yn neud tro cynta rownd. Mae rhywbeth ddim cweit na, ond yn sicr y gobeith yw nawr felly bydden nhw'n cael perfformiadau da yn Ewrop dros i'r rhanbarthau. Wrth gwrs mae gemau darbu dros dolyg, mae un disadwn, byddwn ni'n sôn o hwnna mewn chydig nawr, a wedyn erbyn y 6 glad fyddwn ni mewn lle ble bod ni'n gallu cystadlu gobeithio, achos fi'n credu dyna ni eisiau gweld fel cefnogwyr. So ni'n disgwyl y gam plawn, achos mae Werddon o Ffrainc yn lefelau ar yn blaen. O leia bod ni'n dangos fwy o ffait na ni'n dangos os y gyfres yr hydre yma. Mae'n adolygu cyfres. Dych chi'n disgwyl rhywbeth digwydd allan o hwnna, neu dych chi'n disgwyl Gatlan bod yn y swydd
am y chwe glan? Odw, fi'n credu fydd e dal yn ei swydd. Dwi'n yn gwybod os ydw eisiau fe yn ei swydd, ond dwi ddim yn credu bod yr undeb yn gallu justifio falle talu'r ffi fydd angen i gael e allan o'i gytundeb. Oedden nhw'n mynd i fod yn galed, ond dwi'n credu mae Gatlan fydd yn arwen Cymru pan fydd y chwe gwlad yn cychwyn. Siwr wyt ti'n teimlo, le ti'n eistedd? Wel, efo ti, really, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod fysa rhywun arall, dwi'n deud pwy, yn gallu cael mwy allan o'r chwaraewyr nhw, as ni'n efo. A hefyd y ffordd yn ei chwarae. Dyna beth sy'n siomedig i fi. Dwi'n yn sicr os ni chwarae y ffordd iawn i switio'r y players gen ni. Na, yn sicr, beth ni wedi arfer y Gatlan, dy fe, yw'r y rhedeg caled, mae chwaraewyr mawr, ond wedyn mae Ben Thomas yn chwarae yn y Crys 12, a dwi'n mynd gweud bod Ben Thomas yn fach, ond fe'n llai o faint na felly'r canolwyr traddodiadol mae Gatland wedi dewis. Felly mae'n amlwg, mae fe'n trial newid i steil, a mae fe'n trial chwarae'r gêm fel mae'n cael ei chwarae dyna fwy o gwledydd, ond y broblem yw felly bod e ddim yn digon cyfarwydd ar steil ni hunan i allu implemento fe i'r safon sydd angen yn y gêm rhyngwladol. Na rai wedi bod yn sôn, os bydd mae'n beth sy'n digwydd i Nigel Walker, mae rai wedi bod yn sôn, wrth fo mynd upstairs, maen nhw'n galw fo'n pêl-droed yn den, a cael rhywun efo hawlu fel prif hyfforddwr a day-to-day ar y maes ymarfer. Ie, bydde hwnna'n diddorol. Fi'n yn siŵr, mae hwnna i fi jyst yn teimlo fel symud y broblem, dim datrys y broblem, ond a hefyd, a dim amarch i Rob Hawley, ond mae wedi bod yn gweithio nawr ers cymaint o amser o dan Warren Gatland, a dyw e yn mynd i gallu newid gymaint a hynny o'r steil mae fe wedi bod yn gyfarwydd, a dwi'n mynd gwybod. Tasa hwnna'n falle benderfyniad dros dro, falle dros y chwe gwlad, a gweld sy'n mae pethau yn mynd cyn bod ni'n penwythnos. Be dwi'n credu sy'n hanfodol i Gymru nawr yw bod yr apwyntiad nesaf yw'r un cywir. Na, bosib wneith e'n digwydd nes cyfres yr haf, felly wneith e'n digwydd am flwyddyn. Ond beth sy'n rhaid i gael yw cael yn iawn. Be ni ddim yn gallu gwneud yw dewis y person anghywir eto am bod yn stuck mewn cycle o 2 mlynau le dyn ni'n mynd ennill gemau. Na, dwi'n cytuno. Felly, fi'n credu, symud o'n ymlaen nawr, fi'n credu bod digon o dŵm, wel, fi'n credu digon o dŵm yn glwm mewn ymlaen. Wrth gwrs, dim yn unig y rygbi ar y ca oedd y prif drafod penwythnos diwetha, ond oedd AGM, yr undeb yn cymryd lle di Sul. Dwi'n siŵr bod yna lot o sgyrsiau diddorol wedi bod, ond o'n i'n gweld bod gohebydd Scrum 5, Lauren Jenkins, yn yr AGM yn nath i roi cwbl o bwyntiau dath allan o'r cyfarfod ar ei tudalen Instagram. Mae'n sôn am yr adroddiad mewn i'r gyfres yr hydref. Mae hwnna'n cael ei gyhoeddi, neu mae hwnna'n cael ei drafod ar bwrdd yr ail ar 15 mis Rhagfyr, sy'n chydig dros bythefnos, fel ni'n recordo yma heno. Wedyn, edrych mewn i swydd Nigel Walker. Fi'n credu bod hwnna'n diddorol. Hefyd, fi'n credu, os mae lot o broblemau ar y ca, ar y ca, ond mae eisiau ni'n neud popeth yn iawn. Mae'r chance da ni fan hyn, i bod yn fod reseto. Strategaeth y gêm nes ti'n nico di hwn, wrth oswythan, strategaeth y gêm yng Nghymru ddim yn cael ei gyhoeddi tan 2025 sydd blwyddyn nesaf. Siomedig gyda hwnna? Dwi yn siomedig efo hwnna. A dyna, mae Abby Turney a Colly Wood, wedi bod o flaen y pwllgor chwaraeon iaith yn y Senedd heddiw. Yn dyddiorol, oedd Nigel Walker bod lawr i fod yna, oedd o ddim yna. So, dwi'n mwyn, so... Read what you want into that, yeah. Watch the space, yeah. Yeah. So dwi'n meddwl beth sy'n stopio nhw cyhoeddio rwan ydy'r arian, y pres mae bob clwb mynd i cael. A mae hwnna'n biti yn dydi, herwydd
Mae'n sôn yn cael mwy o arian blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl mae'n mynd fyny i 5,000 o funnau. A wedyn erbyn 2027-8, maen nhw'n cael 6 ar 6.5 million. Mm. So, i recruitment team bob rhanbarth rwan, mae hwnna'n pwysig yn di. Cos pwy sy'n mynd i sy'n gallu seinio rwan, cos fel arfer, mae bob dim cael ei sortio cyn dolyg. Ti'n clywed rwan am rhywun wedi symud o rhywle i clwb arall, pwy sy'n mynd i ar gael amser hynny? A mae'n pwysau ar bob rhanbarth i trio ar seinio'r bobl Welsh Qualified Players, fel nhw'n galw fo, ia? A Ie, bobl wylach sy'n chwarae yn Lloegr ar hyn y bryd. So, ond mae'n dibynnu lle maen nhw yn y contract efo'r Caeredin, pwy bynnag lle bynnag maen nhw'n chwarae. o- Bath, ie, odi. A hefyd felly, o ti sôn, ie, Bath Exeter yn amlwg, David Jenkins, yeah, Crash Jones, Ashley Griffin, dim ond enwi tri fyna, ond maen nhw gyd yeah, mewn cytundebau yn Lloegr. Ond hefyd felly, mae lot o bwysau ar y chwaraewyr hynny sy'n chwarae rhanbarthau, sy'n ei blwyddyn ola o'i cytundebau nhw, mm, ddim yn gwybod a fydden nhw'n cael cynnig cytundeb arall i cofio gweld y llynau. Chwaraewyr yn mynd i'r penwythnos ola, ddim yn gwybod ble bydden nhw blwyddyn nesaf. yeah, A mae'n hynod o anodd, achos mae'r rhanbarthau eisiau cadw chwaraewyr yma. Oedd y siample yn y Scarlet, lle o'n nhw moyn cadw chwaraewyr, ond yn llythrenol, o'n nhw'n gwybod beth oedd ei budget, so o'n nhw'n methu yeah, cymito, a yeah, ni, mae hwn yn rhywbeth sy'n rhaid ni ddod allan o'r habit o fod mor hwyr yn ei wneud e, neu bydd e just yn continuous circle o'r rhanbarthau ddim yn gwella, dan bwysau, munud ola yn trio arwyddo chwaraewyr, mm, a'r chwaraewyr gorau yn mynd i glybiau eraill. Os yw'r gêm yn mynd i wella yng Nghymru, mae rhaid i ni gael hynny'n iawn bod y recrwtio'n gallu digwydd yn ddigon cynnar, fe bod ni'n gallu bod yn gystadleuol yn y farchnad. Um, a wedyn, ie, sy'n ddiddorol. Sori, Nick, beth o ti'n mynd i weid? well, dyna be maen nhw trio gwneud, yn dydi? Ie. So, dim just am flwyddyn, bydd hon o'n, fel dwi'n dweud, ti'n gwybod faint o arian sy'n mynd i cael blwyddyn nesaf a blwyddyn wedyn. So, fedri chi paratoi a cynllunio am hwnna, gobeithio yn y dyfodol, i peidio bod yn y sefyllfa maen nhw ar hyn y bryd. O, a mae'n wych, ond jyst i ategu eto ti fyna, mae'n wych gweld mwy o arian i'r rhanbarthau, achos mae'n twmlo fel bod nhw wedi bod yn chwarae catch-up dros y cwbl o flynyddoedd diwetha, a braf gweld nhw'n arfer yn cael fwy o arian fel bod nhw'n gallu bod yn gystadleuol. Ond mae popeth yn dod gyda cafiat yn y byd. Mae does dim byd am ddim. Yeah. Peth arall yn dod allan o'r cyfarfod AGM, wrth gwrs, bod yr undeb yn mynd i gymryd peth stakes, peth perchnogaeth yn y rhanbarthau. A di hwnna'n beth da neu gwael neu? Ble ti'n meddwl? Wel, dwi wedi darllen a dwi wedi clywed rai bobl dweud, mae'n really poeni chydig bach, mae'n really poeni. Ond mae hwnna lawr i trust efo'r undeb. Ond mae'n digwydd, fel mae'n un peth yn sôn, faint fel Jack Morgan neu pwy bynnag yn gallu chwarae. Mae hwnna'n digwydd yn barod. Fel enghraifft, mae'na'r round o UAC yr wythnos cyn y chwe glad. Wel, pwy bynnag yn y fydd fod yn y carfan Cymru, ddim mynd i chwarae yn y gêm yna. Yn bendant, so maen nhw'n bod lawr yn y feil, paratoi yn Paris. So, mae hwnna'n digwydd yn barod. Ddim yn disgwyl Jack Morgan, Dewi Lake, rhywun arall sy'n wedi chwarae bob gêm yn y blaenwyr, ddim mynd i fod chwarae dros y penwythnos rwan. Maen nhw heiddi y rest, a maen nhw'n dig. So, dwi'n y poeni fi gymaint, ond mae rai bobl really yn erbyn nhw. Ond i fi, beth sy'n bwysig fi'n credu yw y small print sy'n dod gyda'r y cytundeb hyn. Fi'n credu os yw yn gwella player welfare, os yw yn dod â fwy o Mm. arian i'r rhanbarthau, wel, odi, mae fe'n byth da. Beth i fi ddim eisiau gweld yw bod nhw'n gallu dechrau chwarae Monopoly gyda chwaraewyr a rhoi nhw mewn rhanbarthau. Fi'n credu mae dal angen i'r rhanbarthau gael sei dros pa chwaraewyr maen nhw eisiau.
Ond hefyd falle, beth bydde rhywbeth fel un yn helpu yw gyda sefyllfa rhywun fel Ben Thomas, er enghraifft, sy'n yn chwarae yn y Crys 12 neu sy'n benner i chwarae Crys 12 i Gaerdydd, dim opsiwn rili i chwarae fel 10. Ti'n bod Cymru weld fel bod nhw eisiau chwarae fel fwy o faswr. Wedyn, fi'n credu mae decision nhw fel cael popeth i cytuno bod y ddwy ochr yn hapus gyda fe. Wel, yn amlwg, syniadau hwn, does dim byd yn concret hwn, dy fe? Ond os daw ei hyn bod y rhanbarthau yn hapus gyda beth mae'r undeb yn ei reoli mewn ffordd. Ie, fel o'ch ti dweud, y small prints yn pwysig yn dydi. Os yn sôn am cydweithio mwy, am cefnogi ffitwydd a ffordd mae hwnna'n iawn. Does gen i'n problem efo hwnna. So gan i weld, ond mae'n just pwysig i symud ymlaen efo hwn wan. Dim just i'r rhanbarthau, cos mae cynllun yn cyfro lot o bethau. A mae just un dan pwysig sy'n stopio'r y dogfen dod allan. Odi, a na beth, ie, fel ti'n symud ymlaen sy'n nawr, ond bron o fod, tynnu llinell dan y 2 munud diwetha, mae wedi digwydd, mae lot o anghydweld i bod rhwng yr undeb, rhwng yr rhanbarthau cefnogwyr yn anhapus ac ati, ond fi'n credu, gan bod ni'n wlad mor fach, mae'n 4 tîm proffesiynol ni o fewn hanner 100 milltir lawr yr M4. Mae hwnna'n stori arall am ddiwrnod arall, fi'n gwybod ni'n iawn, dy fe, ond dyna'r sefyllfa ni yn ni ar hyn o bryd. Dyn ni eisiau symud ymlaen, herwydd mae'n rhaid dweud, dyn ni cario ymlaen efo 4. Oce, dyn ni cario ymlaen efo 4. Mae Jonathan Davies, sgyn byd yn erbyn Jonathan Davies. Ond mae wedi dweud, mae rhaid mi colli un. Wel, dyn ni wedi dweud, dyn ni ddim. So get over it. Fel dyn ni, does lot o bobl eisiau ni chwarae yn erbyn ti'n meddwl o Lloegr. Dyn ni ddim eisiau ni. Na. So, just get on with it. Yn union. Ni yn, a does dim modd newid hwnna. A un peth fi ddim yn hoffi gyda mynd lawr i'r tair rhanbarth. Fi jyst yn meddwl nawr am yr academies, y chwaraewyr ifanc na sydd dal yn byw adre. Os sy'n cael gwared wedwn ni o'r Scarlet, er enghraifft. Os oes unrhyw chwaraewr promising wedyn, lawr yng ngwaelod Sir Benfro neu yn Ceredigion, i gyrraedd yr academi, byddai nhw deithio i Llandarsi sy'n byddwn ni'n gweud, yn ddwyawr hawdd o Aberystwyth i gyrraedd yna. Fel, fi'n mynd credu... Wel, dim quite y gyda'n oherwydd, cofio os ti'n dod o'r gogledd. Wel, ie. Mae hyn o gwaith, fel, dwi'n mynd siŵr iawn, chwaraewyr gogledd, a dyn nhw'n ymuno o un o academies ar rhanbarthau, neu dyn nhw'n... Yndyn. Mae'n rhaid i boi rwan sy'n o Langefni, dwi'n meddwl, ail reng, a mae o efo Scarlets. So, fel dwi'n dweud. Ie, mae hwnna'n 4 awr 5. Mae rai mynd i seil. Wel, dyna'r peth yn dweud, fi'n gwybod bod y tynfa lot o chwaraewyr y gogledd dros y ffin y Manceinion, gan bod e'n haws, a does dim bai ar y chwaraewyr hynny, achos mae'n dipyn o daith i'r de, ond fel fi'n gweud, mae hwnna'n bod hollol gwahanol, neu fyddwn ni ma tan dolyg yn trafod hynny. Felly, beth o'n ni... Wales Player Pathway cynlluniau, Nick. Ti eisiau sôn am hwn? Wel, dwi'n meddwl mae'n rhywbeth dda, really, oherwydd i fi, mae rai wedi bod yn cwyno ydy 60 yn digon. Wel i fi, fe'n just cam yn dydi. Ti'n gallu ychwanegu mwy yn y dyfodol. Mae rhwng 15 a 24. Nath o'n sôn wedyn am player of, above their peers, key position. Ond just y ffaith nhw'n dod at... Dwi wedi gweld lluniau, mae hwnna'n digwydd yn barod. Mae'n dod o bob academy lawr i'r fel, a dwi wedi gweld Humphreys a Howley a Gatlin pigo'r i fewn. Mae'n digwydd yn barod. Mae'n just wedi cyhoeddio rwan fel initiative. Dwi'n cytuno. Mae rhaid i chi dechrau rhywle, ti'n gallu dweud, wrach mae'n fawr i fod yn 100, ond wrach mae'n gallu fod yn 100 yn y dyfodol. Ond just rhywbeth i dechrau. Ie, na'r peth yna. Mae rhaid i fod gychwyn yn rhywle le bod yn practical a bod modd iddo fe weithio i'r hyfforddwyr ond hefyd i'r chwaraewyr. Beth ti ddim eisiau yw bod 100 yn troi fyny a bod 40, 50 o'n nhw'n gadael yn siomedig di elwa dim byd o'r sesiynau. Wedyn fi'n credu
cael nhw'n iawn gynta, wedyn clwn ni edrych ar y niferoedd. Achos beth sy'n Ychwanegu rhaid ni wedyn. wneud yw ffeindio ser y dyfodol. Bod ni'n gweld nhw'n yn y sesiynau yma, ond bod nhw ddigon da fe gewn nhw gweld eto. Dwi ddim yn ddiwedd y byd, mae fe jyst yn start of a 10 i'r undeb. A mae'n dangos falle bod nhw'n sylweddoli bod angen gwneud rhywbeth hefyd yn dweud. A hwnna yw, mae positifrwydd ni mae'n gweld. A'r un peth sy'n dda, y ffaith da ni 4 tîm mor agos, ydy ti'n gallu neud hwnna. O dweud yn un o'n. Ti'n gwneud hwnna'n De Affrica neu Australia. Ie. Odi, na'r peth, odi, mae'n amhosib meddwl am sut mae gwledydd eraill yn neud, ond ni'n ffodus bod dan ni un motorway yng Nghymru sy'n caniatau i hynny ddigwydd, ond na'n sicr, mae'n ar goel i fod yn byth da, gobeithio, beth bynnag. Reit, symudwn ni mlaen nawr i gemau'r penwythnos. Wrth gwrs, edrych mlaen i gael URC nôl ar yn teledu? Yndw, dwi yn bendant dwi yn. Odi, mae'n twmlo fel, wel fi'n gweld, mae'n i bod yn fus reit hir, ond mae'n braf meddwl nawr bod gemau yn dod nôl i'r rhanbarthau. A wrth gwrs, small matter of an East Wales derby. Fi'n gweld bod gêm Scarlett os Wener, ond mae'n ymanyt i ddechrau gyda'r derby Gaerdydd yn y dreigiau. Bydd yn diddorol os tia rwan, sy'n prif, wel, dros dro anyway, prif y ffordd o. Ydy yna mynd i gwahaniaeth. Fel arfer yn pêl droed yn bendant sy'n cael bounce bach ydy bach pryd ti'n cael y reolwr neu cyffordd newydd. Ond dwi'n dal yn disgwyl ffaith mae Caerdydd chwarae yn adre. Dwi'n dal yn disgwyl Caerdydd i ennill. Sori, dorri ar draws ti. Yeah. Beth fi'n credu felly sy'n mynd i effeithio'r dreigiau yw bod y chwaraewyr felly bod nhw'n colli sydd wedi bod yn ngharfan Cymru yn fwy o hit na felly y chwaraewyr mae Gaerdydd wedi colli. Dim ond achos bod y Gaerdydd fwy o ddyfnder. Un peth, 2 tia, yn amlwg bod wedi cael 2 wythnos i fus gyda'r rhan fwyaf garfan nawr i geisio implementoi stay le a cyflwyno unrhyw newidiadau mae fe eisiau. Wedyn, bydden nhw'n gallu defnyddio hwnna fel esgus Bnawn Dydd Sadwrn, ond jyst gobeithio fydd y tywydd yn chwarae pêl mewn ffordd a bod yn gyfle i ni i weld bach o rygbi, ond dwi'n credu bod fi'n cytuno o ti o ran y canlyniad mae Gaerdydd eithau achos bod nhw'n chwarae adre. Dim nhw'n wych oddi cartre, ond yn sicr maen nhw'n weld fel bod nhw wedi wneud yr Arms Park yn tipyn o ffortress rili. Just gobeithio, bydd yna dorf dda yna i wylio. Mae'n disgwyl dros 10,000. O, ffantastig, a gobeithio wedyn, bydd y tywydd yn sicr ddim yn rhoi pobl i ffwrdd os bod nhw ddim yn gallu mynd, ond achos bod hi'n 4:45, bydd ddim rhy o'r gobeithio. Na. A maen nhw wedi colli Cart yn dod, captain. Felly mae'n pwysig i pobl. Mae yna un boes, Fanaki, sydd heb chwarae o gwbl, ond maen nhw wedi arwyddo Steve Cummings hefyd. So mae rhaid i bobl fel yn sefyll fyny rwan. Cos siwr maen nhw ar cyflog dda. Odyn, a'n sicr digon o brofiad i allu camu mewn i'r tîm a gwneud fel instant reaction mewn ffordd, ynddo fe? So fi'n credu fyddwn ni'n gweld dreigiau go wahanol falle i beth o'n i'n gweld o dan Dai Flanagan, just achos o'r fath o chwaraewyr oedd tia. Ond na, gyffroes i weld siwr eithi, fi'n credu beth sydd angen i'r dreigiau wneud yw cylsondeb yn y tîm hyfforddi, bod nhw'n stico gyda fe nawr am 2 dymor, 3 tymor, a bod nhw'n felly'n pigo fyny ar elfennau neu carfan sydd angen gwella, bod nhw ddim yn ffeindio hunain yn yr un fath o rut blwyddyn ar blwyddyn, bod nhw'n dod mas o hwnna. Achos fi'n credu mae'r chwaraewyr na, mae'r garfan na sy'n gystadleuol, dim ond bod nhw ddim cweit yn gallu dod. Mae'r habit o golli yn stuck iddyn nhw, a dyn nhw'n gallu dod allan o'r habit yna. A dyna mynd yn ôl at y pwynt am y recrwtio. Dwi'n meddwl, mae Scarlett wedi recrwtio yn dda iawn. Mae bobl sydd wedi dod i fewn, fel Henry Thomas, Hepburn, Douglas, Manus van der Meer, mae nhw wedi
penderfynu lle dyn ni eisiau pobl, a maen nhw wedi dod i fewn, dwi'n yn gynnar yn y tymor, ond maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth hefyd. So, chwarae teg i Scarlett, dwi'n meddwl, blwyddyn yma, anyway, maen nhw wedi recrwtio yn dda iawn. Ond ie, mae'n cymryd digon amser iddyn nhw wneud hynny, ond fi'n cytuno ti, fi'n credu o'n nhw'n sylweddoli falle yn y 5 blaen oedd angen cryfhau, a maen nhw wedi gwneud hynny, a maen nhw wedi clico, a fi'n credu dyna'r peth dar Scarlett, oedd bod angen iddyn nhw gael pac oedd yn gweithio mewn ffordd, a bod nhw ddim yn... Achos mae dan yr olwyr, maen nhw wedi cael yr olwyr y spel, jyst angen pac oedd yn gallu ennill pêl dyn nhw, a dyna ni wedi gweld. Wel, gan bod ti wedi sôn am y Scarlett fel am, hwnna'n yn easy link mewn iddyn nhw. Wrth gwrs, maen nhw'n chwarae nos y fori, felly maen nhw... Sori, gen nos y fori, dyw pawb yn gwneud nos iau. Maen nhw'n chwarae nos Wener, fyny yn Glasgow. Dwayne Peel wedi enwi y tîm. Cwpl o enwau o garfan Cymru, falle. O'n i ddim wedi disgwyl gweld ble Murray'n dechrau. Henry Thomas yn dechrau, a wedyn Ryan Elias, Cemddi Mathias, Alex Craig, oedd garfan yr gêm yr Alban oedd diwetha, a Eddie James a Teim Plumtree ar y fainc. Nawr, a'i cael i orfodi wneud hynny mae Peel achos anafiadau, neu oedd y boes yn moyn cadw'r momentum o chwarae fynd, dwi'n yn gwybod, ond mae'n benderfyniad dewis gymaint o chwaraewyr sydd wedi bod bant y Cymru mewn gêm, ydw e? Ydy. Ond ffi a ti yn ôl, ydy. Odi, wrth gwrs yw e, odi. Mae hwnna'n pwysig. Dwi'n meddwl i Scarlett, mae'n gêm pwysig. Herwydd mae'n anodd iawn i mynd i Scotland. Ond mae lot o chwaraewyr nhw wedi chwarae 4 waith i'r Alban dros yr Hydref. So, yn y blaenwyr yn bendant, mae nhw chydig bach yn dibrofiad. So, ddim yn dweud mae Scars mynd i ennill, ond maen nhw eisiau cael rhywbeth allan o'r gêm, sy'n ei dweud. Ond sicr, a fel o'n i'n sôn chydig cyn bod ni'n dechrau recordio, os ti'n mynd i Scotland a trial cael canlyniad, mae penwythnos cyntaf ar ôl gêmau rhyngwladol sicr yn amser da i wneud hynny. Wrth gwrs, felly bod y Scarlett yn mynd na gyda chydig o hyder, felly rhywbeth dyn nhw wedi cael yn eu carfan ers spel. Maen nhw'n dechrau y tymor yn reit dda. Maen nhw'n yn y gêm ail gyfle, fi'n gwybod mae 6 round sydd yn mynd, ond di ennill y 2 gêm ola. Felly, bach o free hit, byddwn i'n meddwl i'r Scarlett. A os gallwn nhw gael rhywbeth o'r gêm wedyn bonus, ond os gallwn nhw ennill, bydde fe'n sicr yn statement, felly mae dim... Mae pitch yn 3G yn dydi, so bydd yn game gyflym. Bydd yn sicr. Mae'n swtio'r Scarlett hefyd. O, definite, a fi'n credu, fel ti'n sôn, ie, bydd gen nhw ddigon o gyfleon, achos mae pac sy'n mynd i gallu ennill y bêl a olwyr sy'n mynd i gallu redeg i. Ni wedi gweld ble Murray yn neud i'r Scarlett ar hefyd i Gymru, a Ellis Mee yn gwneud i Llandyfri yn Super Rugby Cymru. Fi'n falch i weld i'n cael cyfle arall. A dangos falle bod Super Rugby Cymru'n gweithio, bod chwaraewyr sydd falle colli bach fform, slipo nhw lawr i'r Super Rugby am ychydig, a wedyn pan mae'r cyfle yn dod nôl, bod nhw'n dod nôl fyny i'r rhanbarthau. Wedyn braf gweld hynny'n gweithio hefyd. A cyfle i Max Page. Un peth sy'n poeni fi yn Cymru ydy, mae Max Page, mae'n edrych yn chwarae o dda, ond dyn ni'n gormod o pwysau ar nhw. Mae'n boi ifanc. Gada ffwrdd o just ddim yn ateb i problemau Cymru eto. Welaeth fynd i bod yn y dyfodol ar hyn y bryd, just gada chwarae. Fi'n credu bod ni'n eog iawn yng Nghymru, a dim bod fi'n eisiau beio y wasg, na ddim byd fan hyn nawr, just mae chwaraewr yn cael gêm da, mae'n cael ei plastro ym mhobman a fel the next big thing. Fel ti'n sôn, mae angen iddo fe gael, mae angen iddo fe chwarae llwyth o gemau. Sa'n wedi cael tymor llawn ar y lefel uchan rhanbarthol eto. Does dim angen taflu mewn i tîm Gymru. Os wedi ddigon da, fydd ddaw i gyfle fe. Gadewch iddo fe chwarae i'r Scarlett. Gael tymor dda, wyr ar y taith i'r Japan. Ymuno'r y carfan amser ni. Just gada chwarae Scarlett. Odyn, ie, achos fel ti'n sôn, mae'r step lan o rhanbarth. Mae'n cael mawr yn di. Odi. A beth dwi'n ti'n moyn wneud yw lladd hyder chwaraewr ifanc
achos bod pethau ddim yn mynd yn wych. Odi mae'n chwaraewr da iawn, ond mae lot o bethau yn ei gemau sydd angen dyfod ddatblygu ar y lefel hyn, cyn mwyn hyd o'n meddwl bod e'n barod am i chwarae i Gymru, yn wedig fel canolwr. Wel, yn bendant, mae'n osod yn arbennig o dda, ond mae rhaid i amddiffyn hefyd. Os, yn union, ydy. Felly mae'n tipyn o her. Ond gobeithio, fel ti'n gweud, dawe llwyth o gemau yn y canol i'r Scarlets na, bod hynny'n gwella ar ei hyder e, wedyn bod e'n barod falle erbyn yr haf i gael ei considro i fod yng Ngharfan Cymru. Wel, Wedyn, dwi'n gwybod beth wedi digwydd i Sam Costello, ynddo. odyn, yn union. A Cefn o, dim bai o, Na, a peth yw, cyn bod yn mynd ac Garfan Cymru, oedd yn cario'r Scarlets am ddwy dymor, achos o pethau chi'n mynd gweithio fyny. Dyw e ddim wedi cael cyfnod ers symud i Gymru, le mae wedi bod tu ôl pac sy'n dominant. Dyw e ddim wedi cael hynny, felly pwyll biau gyda chwaraewyr ifanc yma. Mae digon o amser ydyn nhw. A fi'n credu maen nhw wedi eitha da fel gyda Eddie James yn dipo fe mewn y mas o tîm Cymru a hyn ac ati wedyn. Does dim so'n i'n rhoi pwysau gwlad ar chwaraewr tan bod e'n barod i gymryd y pwysau ni mlaen. A fi'n credu dyna sy'n bwysig gyda rhywun fel Max Page, neu Danto yn eitha to, ynddo fe. So, dych chi'n hyderus i gael rhywbeth allan o'r gêm? Fi'n credu mae'n problem ni fel cefnogwyr Scarlets yw bod ni'n orhyderus ym mhob gêm mynd i'n chwarae ynddo. Ond byddwn ni'n licio meddwl bod y chwaraewyr yn llawn hyder yn dilyn y bloc cyntaf. Yn wedi ar ôl y dechreuad o gêm gyfartal yn Benetton a colli yn ebyn gydydd adre, i droi hynny rownd wedyn a gorffen fel wnaethon nhw. Dwi'n sicr yn gobeithio bod ni'n gystadleuol. A fi'n gobeithio mae'r ffaith bod yn tîm ni ar bapur, falle yn fwy profiadol na'n Glasgow, yn rhoi rhyw fath o edge i ni. Yn amlwg, Glasgow fydd y ffefrynnau, achos maen nhw'n dîm arbennig o dda. Mai dim y tîm cyntaf hwn, dyn nhw ddim yn mugs o bell ffordd. Ond dwi'n sicr yn credu gallwn ni gael rhywbeth o'r gêm a bod ni'n yn adeiladu'n tymor o gwmpas perfformiadau nesaf mewn ffordd. Wedyn, wrth gwrs, mae yna un tîm bach ar ôl y dîm Dinic. Nôl i ddisadwn, teithio allan i'r Eidal i wynebu Zebra. Ffyddiog fi'n cymryd o fuddugoliaeth gyda pwynt bonus. Fi'n gwybod bod ni'n mynd i gael y tîmoedd eto, ond... Wel, dwi ddim yn disgwyl i cael Gareth Thomas a bed efo'r anaf yn ni, a'r Jack ond mae Fender nhw, a oedd o'n chwarae'n dda, ond ar un boi arall, oedd o'n wastad yn reitio fo, y Will Griffiths, a mae wedi cael anaf dwywaith. Mae wedi methu blon yn, wedi mynd blwyddyn arall allan o'r gêm. So, dim yn gwybod os ni'n mynd i cael point bonus, because we're not known for our attacking flair. Ond, dwi'n disgwyl ni ennill. Odio, fi'n credu dyna'r peth yna. Fi'n gwybod bod y tîmoedd yn yr Eidal wedi gwella bod y gêm wedi gwella, ond dwi'n dal i weld Zebra fel y tîm sy'n rhaid i tîmoedd Gymru feiddi pryd bynnag maen nhw'n chwarae nhw. Dim ond achos nhw yw dal y whipping boys mewn ffordd. Os oedd tîmoedd Gymru unrhyw aspirations o ddringo'r tabl, rhain yw'r gemau sy'n rhaid iddyn nhw ennill. A dwi yn credu bod digon dar gwelch pwy bynnag maen nhw'n dewis i gael y buddigoliaeth. Ond yn sicr, bydd yn ddorol gael siarad Fender, achos un sydd wedi bod yn cael ei... beth yw'r gair, un sydd wedi bod yn cael ei tipo fel potential i dîm Cymru. Wedyn, gen i weld siwraethau. A wrth gwrs, grad yn byd yn mynd i Ffranc. Fydd na sgidiau mawr i lenwi tymor nesaf fel arweinydd yn y tîm na hefyd. Bendant. Fel dwi'n dweud, dwi'n disgwyl ennill, ond dim point bonus. Na. Ond wrth gwrs, wrth bod ni'n recordo, dyw tîmoedd Dreigiau Caerdydd na'r gwelch heb gael ei gyhoeddi. Felly dyna pam dyn ni ddim wedi trafod mewn manylder y dewisiadau, ond dwi'n siŵr fydden nhw ar draws i gyfannau cymdeithasol nhw o ddydd Gwener pan fyddwn nhw yn enwi'r tîmoedd, wrth gwrs. Sôn am wefannau cymdeithasol, os ych chi'n hoffi bych chi'n gwrando neu'n gweld, mae croeso i chi'n dilyn ni ar Instagram a ni ar Twitter X, be bynnag chi'n galw fe, fel Pod Rygbi Cymru. A
croeso i chi ddanfod negeseuon. Os unrhyw beth chi'n cytuno, cysylltwch gyda ni'n mwy na hapus i glywed wrthoch chi. Sori, dwi jyst yn mynd trwy'r agenda fan hyn nawr, a dwi'n credu bod ni wedi croesi popeth. Wyt ti'n un am Super Rugby Cymru, Nick? Wel, dwi'n edrych am canlyniadau. Weithiau dwi'n gwrando ar y pod. Ie, ie. Ond weithiau, na. Ond dwi'n Achos ni wedi bod yn chwarae gêm, neu bod yn gwneud predictions ar gyfer Super Rugby Cymru. O, Wedyn, teithio. ond dim ond pwy sy'n ennill. So ni'n gofyn am sgôr, so ni'n neud yn reit hawdd, bod ni wedi stryglan lot rhwngddo ni hyd yn hyn tymor ma. Wedyn, mae 5 gêm di sadwn gan amla, mae gêm ymlaen pan ni'n recordio ar nos Iau, felly dyw hynny ddim yn bodoli hyn, felly dyna pam sy'n ni wedi cael unwaith o sgôr update, ond y gêm gyntaf sy'n mae'n back-to-back yn Gaerdydd dy Sadwrn, wrth gwrs. Ydy. Felly ffantastig os bydd crowd Mae dan. hwnna'n grêt, Sori, ie. Mae'n syniad dda iawn. Odi, a fi'n credu os y fwy, yn digwydd mwy o bod honest, fi'n credu mae'n gyfle gwych i lenwi'r stadiymau, gael cefnogwyr mewn i wylo 2 gêm o rygbi am fargen, a wedyn pam lai. Felly, gêm gyntaf dy Sadwrn, Caerdydd yn erbyn Pontypool. Siwt ti'n gweld hon dy mynd, Nick? Home advantage, Caerdydd. Ie, yn y ffodus, mae'n mynd werth y diflas y lle, ond fi'n credu bod fi'n cytuno ar y ti, a dim ond achos, Gaerdydd i fi o surprise package lenni, o'n i ddim yn siŵr sut fydden nhw'n ymdopi gyda'r gyda Super Rugby Cymru, achos felly bod rhai o'r tîmoedd eraill sydd ddim yn directly connected i'r rhanbarth yn mynd i fod mewn lle cryfach, ond chwarae teg, maen nhw o'r frig y tabl yn llawn heiddiannol, wedi cael cwpl o 6-pointers fyd along the way. Wedyn ie, Gaerdydd i ennill honna, ail gêm wedyn, Aberafan yn erbyn eich cynrych iolwyr chi yn y gogledd, RGC. Fel arfer, dyn ni aros yn y bus ar ôl ni 3 fil o lawr. Odi, creu credu. Maen nhw hollol gwahanol tîm pan nhw'n chwarae yn bai Carwyn. Ond lawr yn Aberafan, yn Mhort Talbot, Aberafan. Odi, mae'n odd yn dweud, fel, pan maen nhw'n chwarae adre, maen nhw'n meiddi pawb i braw Gaerdydd yn credu, yn dweud, gêm gyda dymor. Wedyn, mae fe'n, fel ti'n sôn ddo, mae'r siwrne na bob yn ail wythnos yn laddfa ar y chwaraewyr a'r tîm ac ati, ond mae'n ddiddorol. Fi'n credu fi'n mynd i fynd yn derbyn i trwy ynddo. Fi'n credu mae RGC eitha hon, bod nhw'n troi tymor oddi cartre i ffwrdd a bod nhw'n cael fuddigoliaeth yna oddi cartre. Wedyn, gêm fawr prynhawn falle. Wel, Gaerdydd Pontypool yn fawr wrth gwrs, ond Llandyfri adre i Ben y Bont. Llandyfri weld fel bod i early season woes nhw drysto, a bod nhw nawr nôl yn y ras am y 6 uchaf, sicr am y 4 uchaf falle. Siwt ti'n gweld hon yn mynd? Llandyfri. Adre. Ar y 3G. Llandyfri. Ie, fi'n cytuno ti. Fi'n credu cwpl o wythnosau cynta'r tymor, o'n i'n rhyw predicto Pen y Bont bob wythnos, achos o'n i'n licio beth o'n nhw'n gweld. Ond erbyn hyn, fi'n credu, fel ti'n sôn, mae Llandyfri, wedi troi tymor on, wedi ffindo'i trad, a maen nhw nawr yn dechrau dangos pam mae nhw enillodd y gyngre'r llynau. Felly, ie, Llandyfri i fynd â honna. Casnewydd erbyn Cwins Gyfyrddin. Gyfyrddin, wrth gwrs, di cael tymor hollol bonkers yn rhai o'r canlyniadau, le maen nhw'n sgorio, maen nhw'n curo Gaerdydd adre, wedyn maen nhw'n colli o 50 pwynt i ddim wythnos rôl ni oddi cartre. Siwt ti'n gweld hon yn mynd lawr yng Nghasnewydd? Sori, bod yn boring, ond Casnewydd. Odi, mae reit anodd yn dweud, achos bod fi'n ffindo mae Super Rugby Cymru wedi bod yn gystadleuol iawn tymor ma, mae lot o gemau agos i bod. Mae'r gemau wythnos ma'n cwmpo, neu mae bron o fod yr hanner uchaf yn chwarae'r hanner isa. Wedyn mae'n mynd i fod yn anoddach cael upset, a fi'n credu, bod fi eisiau bod yn controversial a mynd yn derbyn di a roi cefnogaeth i Gyfyrddin yn tîm lleol i yn y gyngred, fi'n credu bod fi'n cytuno ar y tîm mai y tîm cartre fydd yn mynd a fydden nhw'n rhy gryf i'w gwrthwynebwyr o'r gorllewin, a wedyn y gêm ola, Abertawe sydd dal yn eistedd ar gwaelod y tabl, dal yn chwilio am ei buddigoliaeth
cyntaf o'r tymor yn croesawu y stilmen o Lynebwy sy'n eistedd yn ail, dim ond 2 bwynt tu ôl i Gaerdydd. Odyn ni'n mynd i gael upset, Nick, neu Glynebwy fydd yn Nac yw gadael Glynebwy Abertawe? rhy gry yn y blaenwyr. Glynebwy i ennill hwnna. Odi, fi'n credu, mae Lenny mynd i fod yn dymor mawr i Abertawe yn ffindo'i trad, yn cyfarwyddo ar gyngrair, a'n cyfarwyddo gyda'r set-ups ac ati, a gobeithio gyda'r amser fydd ewn nhw'n gystadleuol, achos ni gyd eisiau gweld cyngred cystadleuol le mae o'r top i'r gweilod yn gallu ennill, ond fi'n credu bydd Glynebwy'n edrych ar hon fel falle cyfle i gael y magic six-pointer na, gobeithio falle cael bwlch ar Gaerdydd sy'n ar frig y tabl ar hyn o bryd. Mae gêm yn St Helens yn di, St Helen. Odi, Abertawe sy'n adre, ie. Abertawe. Just un peth sydd wedi dod allan, dwi'n gwybod os ti wedi dod allan, mae Gwylch yn deud rwan, dyn nhw ddim yn symud tan, wel, blwyddyn nesaf, mis Rhagfyr blwyddyn nesaf, oherwydd ffaith mae clwb criced Abertawe eisiau chwarae, wel, dwi'n deall eisiau chwarae tymor, so does dim byd mynd i digwydd tan yr Hydref. Wel, dwi'n deall, ni arfer chwarae criced, ond mae'n piti i Gwylch, dwi'n mynd deud, rhaid, cam nesaf ni fel rhanbarth i chwarae o dechrau'r tymor, ond dwi'n deall pam. Ie, o'n i wedi gweld yn y wythyn yna, a fi jyst yn gobeithio bod y symud ma yn digwydd a bod a mae St Helens fydd cartref y gwelch. Fi'n credu mae angen hwnna arnyn nhw i gael fel rhyw fath o identity hunain. Felly fi'n twmlo bod nhw wedi colli hwnna yn chwarae yn y stadiwm Swansea.com a bydde cael cartre eu hunain ar gau hanesyddol St Helens yn gymaint o fel lift i bawb sy'n involved ar rhanbarth fi'n credu. Fi'n credu bod mae'n driennu bod e'n mynd digwydd, ond fi jyst yn gobeithio mae dim hwn felly dechrau peth yn mynd yn wrong gyda'r symud. Fi'n credu bod angen ar y gweilch, a bod honest y ti. O, dwi'n cytuno. Felly, os nag oes ddim byd arall, na gyd sydd fi'n neud yw diolch i ti, Nick, unwaith eto am ymuno â ni. Wel, ie, boed byw ac iach. Fyddwn ni'n ôl pen wythnos nesaf, gwneud union yr un peth o, yn gobeithio gallu trafod tair buddigoliaeth i'r ambarthau Cymru. Byddwn ni'n gweud 4, ond gan bod yna darbi yn amffodus gallwn ni'n gael 4 wythnos ma. Ond, ie, os chi'n mynd i wylio rygbi, chwarae rygbi, bydd bynnag chi'n neud gyda rygbi pen wythnos ma, mwynhewch, a fi weld yn wythnos nesaf. Diolch yn iawn i chi. Os da. Os da.